Dema we xweş be guhdarên Hêvî FM. Ez Neda Brahîm Bore me di xelekeke nû ji koşeya nûjdar de. Guhdarê me, mijara me îro li ser nexweşiya ava spî ye. Bi me re ye îro Doktor Ehmed Sido wê ji me re biaxive li ser vê nexweşiyê, wê ji me re bide xuyanîkirin çi sedemê wê ne û çawa tê dermankirin, kam ê bi hev re lê guhdar bikin. Siba we bi xêr, ez Doktor Ehmed Siddo Bora me. Em dixwazin qala ava spî bikin. Ava spî bi erebî jê re dibêjin sed, bi îngilîzî jê re dibêjin cataract. Taban ew jî îştixalîk derc cidden li cem xelkê me. Heta hinek carna ji wana tên jî xaseten pîrek meselen dibêje ew ava spî bi min re ye û ez nabînim. Ava spî ser hesabê cism bellorî çêdibe. Cism bellorî ew lens edesa çavî reîsî a ku quwetê dide çav. Teban quweta wêna teqrîben wesetiyen wesetiyen tê qedirandin bi zaid eşrî. Fa gava ku ava spî çêdibe ser hesabê na çêdibe. Cism bellorî divê wek qizêza paqij be, wek kimrêka paqij be, wek saeta xwe gava got lê dinere ge qizêza wêna. Xirbişî bê û edem bû bê û şûna basamata bê tu nima kar eqarib se'a bibîne. Fe nefs şî temamen em em va mîsala dibêjin ji bo ku êgil me guhdar bibe ji me fêm bikin. Gê cism bellorî ey te'tîm ketê ew ey mişkile ketê ew şefafiya wê na tê feqidkirin. Fe nexweş nema dibîne. Fe el-hel tu wî cism bellorî derxe û tu edesakê derbas kê. Teban gava got wîna derxe çav bê qewet dimîne. Tu edesê derbas dike ji bo çav bibe bi qewet. Fe teban ma'al esef şedîd carna nexweşin hene mumkin mero nikaribe edesê ji wan ar derbas bike. Ev tiştê hanê li vir çêdibe û li Ewropa çêdibe û li Amerîka çêdibe. Teban nexweş wê çaxê fetrakê di dimîne mero jêr zer esana wê çêdike mero dîsa edesê jêr derbas dike. Mişkila wê ne hel dibe. Teban ev mişkila hanê bi ê emir mezin çêdibe. أسباب الأسباب الأسباب العامة جر قر جدا على رأسها التقدم بالعمر أفاجر بجنسات شيخي الاستعمال المديد للاستيرويدات للكورتيزونات جمنا خشيك مجبور بن طبعا نه معنى وينا بيج كورتيزون دروكي دروجاده يا مهكي دمها يا سيمها يا چارمها كورتيزون بر حتى سال كيجي اعتقد يا كورتيزون ببجي افا سبي بيرچينابه مع الاسف نخوشك مجبور بحفت صالة وبحشت صالة وده صالة ايجو بدبيجن ساد بوارشيد به افا سبي بيرچيد بنابكوي هاي جد بجن ساد تحت محفظة خلفية فدرمان سببك على رأسها الاستيرويدات التقدم بالعمر سبب الرض سبب دربة سرچعف الأمراض الخلقية سبب الحصبة الألمانية مثلا ساتشتك جدبجن روبيلا أفايا مصطلحات مشهور جم تختوري زاروكا وأسباب طبعا هيجي قال لك قال لك بس ما خصنا مقالة أف أسباب الشائعة بكن يعني تقدم بالعمر الأدوية أسباب الخلقية. آلية تشكل الساد أو چلو آفا سبي چيد الجسم نما كاره محافظة سر استقلاب الطبيعي جير بك حتى جوج أو تعتيمة هاني دكفع عدسة جسم البلوري ده فأو شفوفية هاني نامينة فبالنهاية السبب الرئيسي هو عدم القدرة على المحافظة على الاستقلاب. علاجها وينا تێوێ ئاڤێ دەرخش دەرڤە دو طریقە هەن یا ئێکسترا یا فاکۆ نەوەک گاڤا گۆگ عالەم دبێژن لێزەر نا بەس ئەم تەجاوزەن. Em dibêjin lêzer. Em qal nakin teban heta ku nexweş qal neka. Nexweş tê dibê lêzer, teyb em jî serê xwe mê bihejin em ê jê re bêjin lêzer. Bes ew bil heqîqa ne lêzer e. Tesmiye deqîqa ya ekstra ya fako. Emwac fewq sewtîye jê bêjin ultrasound yanî. Bi nîhayê ew jî ciraha ye. Bes ferq cirh yanî fil ekstra fil ekstra hecm cirh û ev mewduekî muhim cidden yanî temenî dikim ku alem guhdar bikin li'enno alem tên û dipirsin. Bi nîhayê sewa ekstra be welle fako be ciraha ye. ولكن فرق حجم الجرح في الاكسترا حجم الجرح يتراوح ما بين 4 ملم إلى 7 ملم في الاكسترا أكيد توضع قطب توضع ما بين الأربعة وحتى سبع قطب بخيط 10 زيرو نايلون بينما ضد فاكودة حجم الجرح يتراوح ما بين 2.7 حتى 3 ملي حسب وضع المريض يا توضع قطبة يا توضع قطبتان أو أم قطبا داناينن طبعا موضوع القطب جي موضوعك يعني أرق جم نخوش نرشيت على الفاضي كيلي شعف نوك نخوش تصوري أو بني هاني نا 10 زيرو نايلون بزوريت بن مجهريت خياتك وندائما شغلي دمه حطا سيمها أمراض جيني وقتها شي نكر. فبشتي طلعت أنا وقتها تلشعف نرو وقتها عملي نكري. حتى بن جهاز دجي قلت ليه بن الري يعني تدبين عجمي تبقيت أفشع عملي نكري. فموضوع القطب موضوع مؤقته. نتائج ممتازة جدا. أقل شيء نخش حفت جدهات بينا. جراحة قد تقدمه جي آفا سبير تقامش لده. هي جراحة تقدم على مستويات عالمية أبدا. شغلي حفت تختور حش تختور لقامش شغلن ونتائج ممتازة.